اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى ورحمنا ورحم المسلمين أجمعين، آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي، اعطني محبتك ومعرفتك. Qala, bermula kalimat la ilaha, kalimat tauhid, illallah, kalimat ma'rifat. Dan kalimat la ilaha illallah mengandung iman, Islam, tauhid, ma'rifat. Alhamdulillah, oleh kalimat niki selapuqan nikmat saq siq terima, mauq temanfaatan, mauq tegunayan untuk hadir dalam majelis ilmu. Bersyukur dan situasi hujan, alhamdulillah masih araq irapangan. Milih hadir di majelis ilmu. Sampai makin niki adalah tentang simut. Ya. Nah, lalu alhamdulillah, mumpung saq jadwal, ha? Jadwal pengajian. Boleh kata-katanya, pasang-pasang sekali. Ha? Alhamdulillah, niki tidak mengurangi semangat tiang pelungguh tepite ilmu. Kembeq ditanten tiang pelungguh masih tekurang. Nggih? Masih tekurang. Kurang dalam ibadah, kurang paham dalam ibadah, kurang paham cara ente mengabdi jok Neneq. Muq ie tepite, sehingga amun saq lain, wah bis wah entan. Ha, tinggal ibadah mangkin teperiri. Amun dunie wah bis entan periri. Ha? Wah bis entan wah periri dunie. Macem bae temuter siq periri dunie. Laguq demin akhir-akhir pade ruen man meriri. Nah, yang pun mangkin tinggal teperiri ibadah. Tinggal teperiri cara penghadap jok Allah. Sehingga tiang pelungguh tepiaq siq Neneq niki liya'budun, untuk ibadah. Namun sise niki jaq sambilan sebenar. Ha? Saq tujuan utame Neneq piaq tiang pelungguh niki untuk ibadah. Namun saq lain-lain niki jaq sambilan. Sambilan. Pangkat niki sambilan. Ha? Pekepeng sambilan. Saq tujuan utame Allah Ta'ala ican tiang pelungguh jari manusie irupan adalah ibadah. Laguq ibadah dini ni sempurne, dini ni pas, dini ni sekenaq amun dinaraq ilmu. Nah, amun tuah ilmuan, insya Allah ibadah niki adalah bau kenaq ruen, bau pas menurut kehendak Allah. Lebih-lebih ilmu saq ndeq tao serioq, amalan saq ndeq tao serioq. Amun amalan sembahyang, tao ntah bait-bait contoh leq batur. Berembe saq ntan nganjeng batur, ie ntan tenganjeng ite. Berembe saq ntan rukuq batur, ie ntan terukuq. Tao ntah embo ie. Sengaq ie pedas rue, amun pegawean amalan zahir. Nah, laguq amun amalan batin, ndeq naraq rue, berembe jage rue, mun berembe jage udin. Nah, ie buat mangkin lurusan. Sembahyang, ibadah saq lain, pegawean awak, ibadah awak, niki sampun. Sampun telaksanayang, sampun teamalan. Tinggal mangkin pegawean awak niki jaq telurusan, jaq tebenteran. Sengaq dakaq jaq tepeng ruen tante sembahyang andang bat. Tepeng jaq awak, lurus jaq awak tenganjeng, bagus bungkuk tante rukuq, bagus tante melengkuq nyeken saq sujud, tahiyat kesolah. Laguq kadang-kadang ate niki adalah macem lain. Ya. Nah, ie telurusan. Saq telurusan ate. Amun awak wah lurus wah. Wah tepeng wah ntan awak tenganjeng. Tepeng wah ntan terukuq. Tepeng wah ntan tesujud. Tinggal mangkin jaq lurusan angen. Hah? Berembe care lurusan angen. Nah, ie saq teboyaq. Ie saq kaji. Sengaq lurusan angen niki sengke. Bejatan lurusan awak. Sengaq awak niki amun ndeq lurus, pedas idap. Ai naq nginggi setui nae, pedas idap nginggi setui. Ye. Nah, tao teatur diriq. Nah, laguq amun angen niki harus teketuanan, harus teperajahin, adeq saq ini lurus. Nah, alhamdulillah, mangkin kelanjutan pembahasan masih tebahas masalah la ilaha illallah. La ilaha illallah niki tame empat macem. Saq pertame, tame iman, Islam, tauhid, makrifat. Telu sampun liwat. Iman sampun tebicara, Islam sampun, tauhid tui. Nah, mangkin makrifat. Sehingga amun teboyaq dengan la ilaha illallah niki lueq. Ie lueq tame. Kan araq empat kalimat. Pertame, la ilaha illa Allah. Empat. Sedangkan tiang pelungguh untuk menghadap Allah niki empat care, empat jalan. Pertame, jalan syariat. Beda utame syariat, oleh la. Saq kedue, jalan tarekat. Beda utame tarekat, oleh ilaha. Kemudian, jalan saq ketelu, jalan hakikat. Beda utame hakikat, oleh illa. Nah, saq keempat adalah makrifat. Beda tokol makrifat, oleh kalimat Allah. Jadi empat doang. Kemudian oleh awak tempat. Dia pertame awak saq luah. Leq la contoh tame. Kemudian ati tame oleh ilaha. Kemudian nyawe tame oleh illa. Kemudian rahasie tame oleh Allah. Niki saq tulak oleh tiang pelungguh. Saq tulak jok Neneq empat. Mbie saq empat. Nah, la baruq leq awak tiang pelungguh. Kembali jok Neneq af'al, pegawean. Pegawean Allah. Kemudian ilaha niki tame adalah asma. Asma Allah. Kemudian illa tame jok sifat, sifat Allah. Nah, kemudian Allah, kalimat Allah niki tame zat, zat Allah. Oleh tiang pelungguh tempat, awak, ati, roh, rahasia, kembali jok Neneq, zat, sifat, asma, af'al. Malik taq boyaq mangkin, mbe araq tokolan, tokolan oleh syariat, tokolan oleh tarekat, tokolan oleh hakikat, kemudian ma'rifat. Nah, mangkin tebahas saq keempat, bahwa la ilaha illallah niki tame ma'rifat. Kalimat amun tuah muni kena la ilaha illallah, berarti wah tame dalem ma'rifat. Napi arti ma'rifat? Arti ma'rifat mengenal. Mengenal. Nah, ilmu mengenal niki seni teman sugul dengan tiang inaq, di teman araq oleh dunia, wah saq araq ilmu ma'rifat. Piran perlu ilmu ma'rifat, nyengken saq tiang pelungguh niki oleh alam arwah. Mbe taun alam arwah? Alam arwah niki taoq sendeqman araq langit kance bumi laeq. Langit ndeqman araq, bumi ndeqman araq, segare ndeq naraq, gunung ndeq naraq, dunie akhirat ndeq naraq, surge nerake ndeqman. Lantong aras, kursi, Lauhil Mahfuz ndeqman araq. Ndeqman araq. Cuma engkah saq araq adalah Nur Muhammad, Nur Muhammad. Nah, dengan Nur Muhammad, ie pun sugul roh. Nah, roh niki ndeq bedoe inaq amaq. Roh ndeq bedoe inaq, ndeq doe tianan roh. Saq tianan awak. Ha? Jari roh niki adalah sugul dengan Nur Muhammad. Selapuqan manusie leq zaman Nabi Adam sampe manusie jelo kiamat lemaq, ie wah kumpul roh to leq alam arwah. Ndeq naraq kodeq, ndeq naraq beleq, ndeq naraq istilah inaq, ndeq naraq istilah amaq, ndeq naraq anak, ndeq naraq bai, ndeq naraq baluq. Ha? Ie bareng taraq kance papuq baluq. Ha? Bareng taraq kance papuq baluq, roh. Angkaq niniq toaq nie, mate niniq. Niki saq awak niki saq mulian dateng, ie saq bedoe inaq amaq. Ha? Ie saq bedoe baluq. Nah, berarti roh niki, ie tuli-tuli anak yatim. Ha? Ie saq anak yatim piatu roh. Ndeq bedoe inaq amaq. Mu ie sebenarne pelihara anak yatim. Kadang-kadang ie sisi anak yatim. Setiap manusie bedoe anak yatim, roh temesaq. Nah, seperti nama doa sin. Siap tolak. Hah? Engke iyo ni dengan doa lain. Kecil ketingkluk. Apa ni? Di sini jangan sibuk nyawa depan. Oh, salah selai. Hah? Ie nyawe niki, ie anak yatim, ie tepelihara anak yatim. Ha? Amun awak niki jaq sementare, ha? Sementare saq irup, sementare saq irup. Amun roh niki mati. Nah, yang mangkin oleh alam arwah, roh tiang pelungguh niki teketuan siq Neneq. Teketuan, selapuqan angkaq ndeq naraq dengan Bali, dengan Kristen, ndeq naraq laeq to. Ndeq naraq. Dengan Bali ndeq naraq, dengan Kristen ndeq naraq, Konghucu ndeq naraq. Selapuqan pade puji Neneq. Piran puji Neneq, teketuan siq Neneq julu. Napi manik Neneq? "Alastu birabbikum?" Qalu, "Bala syahidna." Beketuan Neneq tipaq nyawe. "Apakah ndeqne Aku Neneq?" Neneq beketuan. Qalu, tiang pelungguh niki bejawab, "Bala, meran." Pelungguh tekaji, wah, jari Neneq, "Syahidna, kami menyaksikan." Boye selaeq to, boye Neneq. Hah? No. Penyaksian. Nah, niki adalah makrifat, ilmu mengenal saq pertame laeq terimaq. Ilmu makrifat terimaq laeq leq alam arwah. Ilmu mengenal. Sembahyang ndeqman araq, puase ndeqman araq, zakat ndeq naraq, segale macem ndeq naraq, haji ndeq naraq, cuma enggaq no ilmu mengenal. Ilmu mengenal Allah. Jari pas ni midah kena syahidna ala anfusina, kami menyaksikan diri kami. Mule jaq ite nyaksian mule. Ha? Ite jaq nyaksian, saksian Neneq. Lo sangkaq muni, aku saksian diriq kunin. Jadi lanjutan tadi ya. Nah, pokok enggaq lah sekeq mangkin. Tiang pokok niki adalah ilmu mengenal pertame laeq di alam arwah. Ha? Nah, ni tuah alami. Tepian te bumi. Mule bumi niki adalah aiq laeq. Aiq. Ndeqman araq tanah, aiq doang. Bedoe kowoq. Napi aran? Kowoq, nggih. Nah, kowoq niki kentel. Ie jari tanah. Muaraq kokos. Kokos base. Nah, kokos niki taek. Kokos niki jari langit. Angkaq ie ampun. Tanah niki asal aiq. Aiq asal angin. Angin asal api. Nah, ni mino hajari mangkin bumi niki jari tanah. Nah, ie ampun tepian awak. Ade syarat ton tepel nganjeng. Hah? No. Laguq ndeq nya samsalabin. Hah? Ya langsung tepian awak ndeq. Ndeq langsung. Laguq bedoe no proses pengajian sawi. Hah? Bedoe no proses dulu. Inaq amaq saling boyaq. Hah? No. Baru taoq ite dalem tian inaq. Deme due hari dalem tian inaq, paling kurang 120 jelo, muq tebaitan roh nyawe saq leq alam arwah laeq. Tebait siq malaikat hafazah. Nah, nine tebait, rongkos no araq. Hah? Araq bungkus, araq ongkos dalem tian inaq. Nah, ie pertamaan roh. Ni minta maan roh, baruq nirup. Besopoq dah roh kance awak. Benar? Ni min besopoq awak kance roh, tutuq bulan. 9 bulan 10 jelo. Sugul. Ni minah sugul, nengkias. Ni ape nengkias, ngeak-ngeak no. Cuma kalimat huwa, huwa, huwa. Makrifat saq lain no sing sebut. Nie, nie, nie uni. Hah? Hah? Benar? Cuma bahase rue uni, setengah kena mengkeak-keak. Hah? Laguq dengan ie zikir. Nah, laguq pas ie minah leq dunie, wah dunie kance. Macem wah kance berhadapan. Akhirne minah ngoneq-ngoneq oleq dunie, telang ilmu mengenal saq lain. Coba. Telang ilmu makrifat, ilmu mengenal saq araq oleq alam arwah lain. Napi mangkin ilmu? Ilmu dunie. Hah? Telang siq ilmu gabah, telang siq ilmu bangket, Telang siq ilmu mobil, telang siq segala-gala macem siq telang ilmu makrifat. Nah, iye atau boyaq mangkin ilmu saq lain. Iye kembeqn, sengaq kewajiban sembah Allah, ati saq tulen-tulen tao Allah saq sembah. Ye? Dong mangkin tiang pelungguh tao tenyembah doang. Tao tenyembah, Allahu Akbar. Demi Tuhan, sai siq sembah? Allah. Nentu apa Allah harus sembah? Hah? Kembeqn, sengaq namen doang. Allah, mbe Allah? Hai, tindai. Hah? Dengan kata Allah. Payo no siri. Hitam. Iye sebenar. Mangkin aku boyaq kali kalimat la ilaha illallah. Yang berperan kalimat ma'rifat la ilaha illallah. Muq berembe taq kenal Allah, berembe taq ma'rifat, mbe jalan ke ma'rifat. Pertame, jalan ke ma'rifat, mengenal diri. Amun ndeqman tao diriq, ndeq diriq tao neneq. Diriq atau boyaq. Mbe diriq, diriq araq empat. Cume tiang pelungguh niki engkah siq tao awak doang. Niki lah diri secara syariat. Ie aran diri terdiri. Sehingga araq empat. Diri terdiri, diri terperi, diri terjali, diri sebenar diri. Ha? Nah, diri tiang pelungguh ampun base leq kitab, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabb." Sai-sai kenal diri, pasti kenal Allah. Laguq diri dulu. Berembe taq mangkin boyaq diri, jalan mengenal diri, mati. Mati dulu. Mati. Pesen, mutu qabla an tamutu. Mati sendeqman mati. Mati sendeqman mati. Coba jawab aja. Malah kembali balik gantung diri. Tiba itu menjawab. Nah, mati sendeqman mati. Mbe kenen mati sendeqman mati. Sehingga pertame juluq diri. Nggih. Diri niki araq empat. Diri niki araq empat. Diri terdiri awak, diri terperi ati, diri terjali roh, diri sebenar diri rahasie, rahasie. Saq kedue, care mengenal diri, adeq tekenal bahwa penentang niki ndeq nyerioq. Kentong ndeq dengah, biwih ndeq muni. Amun masih paran kentong niki dengah, berarti ndeqman tao diri. Amun masih biwih ngeraos, berarti ndeqman tao diri. Ya? Amun masih paran penentang niki nyerioq, berarti ndeqman tao diri. Mau berbeda tentang, wallahu a'lam. Lawan tahu khusus boya. Cuma enggak ambil dulu. Hah? Jadi cara mengenal diri dikira due. Pertame diri saq empat. Saq kedue bahwa napi saq araq leq tiang pelungguh niki dinaraq fungsi. Ha? Penentang ndeq uah nyerioq, kentong ndeq uah dengah, kemudian biwih ndeq uah muni. Amun masih muni, berarti ndeqman mati. Ha? Amun masih dengah, berarti ndeqman mati. Nah, ie teboyaq mati sebelum mati. Mbe mati sebelum mati? Engkah nyerioq. Amun masih nyerioq, ndeqman mati. Hah? Nah, dia meriset tau dia. Nah, baruq mati. Arti niki araq due, baruq. Jalan mengenal Allah itu mengenal diri. Kemudian jalan mengenal diri, mengenal mati. Mengenal mati. Mati niki araq due. Mati hissi, mati maknawi. Amun mati hissi, yakhrujur ruhu minal jismi. Sugul nyawe leman awak. Ie saq mati biase. Nih. Nah, kemudian amun mati hissi, mati maknawi, masih tirup wah saq mati. Apaan? La qadira wa la murida wa la alima wa la hayya wa la sami'a wa la basira wa la mutakallima illallah. Ndeq naraq saq berkuase, ndeq naraq saq bekemeleq, ndeq naraq saq berilmu, ndeq naraq saq irup, ndeq naraq saq mendengar, ndeq naraq saq nyerioq, ndeq naraq saq muni, kecuali Allah. Mati araq. Beras? Merenung. Merenung. Nah, lanjut ah. Kemudian baru jalan mengenal diri, mengenal mati. Jalan mengenal mati, mengenal tidur. Jalan mengenal mati, mengenal tidur. Nah, tidur niki due. Pertame, bahwe tiang pelungguh niki ndeq temerase bedoe napi-napi. Namun ndeq merase bedoe napi-napi, berarti ie aran mengenal tidur. Hah? Ibu, kemalem jangke temesare kance bapaq. Laguq ndeq mindah keroh, engkah tebeli bapaq. Hah? Coba. Merase engkah tebeli napi-napi. Bedoe kepeng, engkah tebeli kepeng. Bedoe emas, engkah tebeli emas. Bedoe sampi, dait jari kandang atau tino, bedoe kance sampi, ndeq mindah keroh, engkah bedoe sampi. Ye? Berarti tindoq niki adalah bahwa tiang pelungguh niki tidak mempunyai apa-apa. Benar? Nah, pade dengan mati, ie ampun mati, tindoq niki semeton mati. Hah? Dengan mati bedoe penenteng ndeq tao nyerioq, bedoe kentong ndeq tao dengah, bedoe biwih ndeq tao. Dengan tindoq selapuqan bedoe. Hah? Bale bedoe, bije bedoe, kepeng bedoe, gabah lueq, montor mobil araq, ndeq pas ndeq tindoq, ndeq araq apa-apa. Beras? Nah, niki hal pertame. Jari tindoq niki mengisyaratkan bahwa tiang pelungguh niki engkah bedoe napi-napi. Saq kedue, tindoq niki adalah penyerahan diri sepenuhnya kepada Allah. Wah serah diri jok Neneq amun tindoq. Coba. Tawakal. Wah baloq wah engkah naraq. Beras? Segale-gale wah engkah naraq. Serah. Penyerioq serah jok Allah, pendengah serah jok Allah, uri serah jok Allah, tenage serah jok Allah. Pak, momot tindoq. Serah diri jok Neneq. Niki hakikat tindoq. Nah, berarti jalan mengenal mati adalah mengenal tidur. Jalan mengenal tidur, mengenal mimpi. Mengenal mimpi. Sehingga amun tengimpi, tiang pelungguh niki menghilangkan sifat yang zahir. Pire tengimpi, Ibu? Hah? Wah tepaleq. Tengimpi. Hah? Wah tepaleq. Wah lalo begawe. Wah mimpi nggak mekan. Hah? ndeq macem-macem ngimpi. Wah selalu meken ngimpi, wah selalu begawe, ha? Nyangke selalu begawe tepalit siq beres. Ha? Nyangke tumbah bandar. Ha? Niki nyangke tengimpi. Ha? Hilang sifat yang zahir. Berembe entan teti, aparan pelai, babar-abar, leq te begawe berandangan, te begebong, kance batur. Lemaq-lemaq leq te ngasem boyaq kance te begebong biar. Ha? Ndeq tao siq ie. Ndeq kadu begawe uni. Ha? Ndeq kadu begawe uni, ndeq kadu tidur leq bale uni. Padahal ite begebong dalam mimpi. Nyangke saq ngimpi macem lain niki, awak niki tetep boleh lasah. Ye? Ite ada pembimbing awak. Nah, niki mengisyaratkan bahwa sifat zahir tiang pelungguh niki wah telang. Benar? Nah, ini adalah mengenal tidur, yaitu mengenal mimpi. Nah, mangkin kalimat la ilaha illallah, kalimat ma'rifat. La, empat baruq deh. La ilaha illa Allah. Mangkin lamun te kenal Allah, kenal sifat dulu. Kenal pire sifat wajib bagi Allah? 20. Saq 20 niki tambah leq la ilaha illallah. La araq lime mauq. Kemudian ilaha araq enem. Pire jarin? Kemudian illa araq empat. Pire? 15. Kemudian Allah mauq araq lime. Pire? 20. Mbe ie saq lime, mbe ie saq enem, mbe saq empat, mbe saq lime. Saq lime tame jok la, wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadits, qiyamuhu ta'ala binafsihi. Kemudian ilaha mauq araq enem. Mbe ie saq enem, sama', basar, kalam. Sami'un, basirun, mutakallimun. Kemudian illa mauq araq empat. Mbe ie saq empat? Saq empat adalah qadirun, muridun, alimun, hayyun. Kemudian Allah mauq araq lime. Mbe ie saq lime? Kudrat, iradat, ilmu, hayat, wahdaniyah. Wahdaniyah. Nah, ie ampun jumlah 20 tame leq la ilaha illallah. Nah, ie tekenal tiang pelungguh mangkin sifat saq tame leq la ilaha illallah. Amun tekenal saq niki, berarti tiang pelungguh niki kenal Allah. Sengaq tekenal Allah niki dengan sifat. Amun dengan name jaq laeq tekenal. Sai aran mene? Allah. Cume name. Laguq ndeq teman dait sai ipin name. Ha? Ndeq teman kenal sai ipin name, cume name doang. Lamun masih kenal sai ipin name, ndeq teman kenal sai, amun masih kenal name, laguq ndeq teman kenal sai ipin name, masih tebingung. Maiq. Mauq tecerite leq peraye. Manusie kuat, jari belian, tokcer sekali. Hah? Muq aran Amaq Amat. Amaq Amat aran. Mele lalo boyaq jok peraye Amaq Amat. Cume aran doang siq tao Amaq Amat. Berembe ruen Amaq Amat? Hah? Berembe kebeleq, mbe taoq bale, berembe ruen sipat, napi pegawean Amaq Amat? Hah? Bingung, aran doang siq tao, laguq sai ipin aran ndeqman tao. Hah? Sehingga setiap saq bedoe aran, pasti naraq sai ipin aran. Karan. Tiang bedoe karan. Ndeq sebut aran, berarti tiang kene. Ndeq mungkin mangkin jaq sebut Haji Hulaimi, Bawi Parahan kene. Amun Haji Hulaimi unin berarti awak. Angkaq tiang telu aran. Telu aran. Tuh, sugih siq aran. Lain masih baru aran, Abdullah aran. Abdullah Solah, hamba Allah. Lalu dia sehat. Malam tuh mati, batur. Hah? Dateng sahabat wayah dengan batu kute. Sali daran, makin kalat ni katuan. Mun saya Zainuddin. Zainuddin aran. Dan ke sekolah, mulai SD, Sanawiyah, Aliyah, sampai jauh Mekah, Zainuddin aran. Ni mingka uliq dengan Mekah, mule ndeq kasalin mule. Sehingga ie aran karanjang aran Zainuddin. Haji Zainuddin. Laguq ndeq sebentar Haji Zainuddin, Haji Said aran. Ie ampoq salin. Ai, Haji Said aran. Ie ampoq Haji Hulaimi salin. Nah, berarti setiap searan pinaq, apa nama niki, bedoe ni pinaq. Ie mangkin tiang pelungguh, tegoyaq siq pinaq. Amun name doang, masih ndeqman araq. Masih ndeqman araq rase, ndeqman araq. Kemudian masih bingung. Martabak. Tahu martabak? Napi iki? Hah? Napi martabak? Manuk? Nah, martabak niki jaje. Hah? Jaje martabak. Mangkin aku sebut martabak. Kuat-kuat sebut martabak. Martabak, martabak. Ini apa, so? Araq rase. Pinaq araq. Boyaq martabak ini aran doang boyaq. Hah? Boyaq siq pinaq aran. Nah, ie masih tiang pelungguh niki mangkin, jaq kenal Allah. Pertame, name. Kedue, kenal lewat sifat. Nah, sifat niki saq 20, ie tame uliq kalimat la ilaha. La araq lime. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatul lil hawadis, qiyamuhu ta'ala binafsi. Wujud artine araq. Araq arti. Ha? Nah, saq araq niki Allah. Wujud artine araq. Tunggal. Mbe ie saq araq? Saq araq niki ie ndeq araq. Laguq ie araq. Sengaq ndeq araq dengan naoq saq araq no. Mbe lengan taq naoq, naoq lengan sifat kance name di pegawean. Jari Allah Ta'ala niki wujud, artin araq. Ndeq naraq baraq tiang pelungguh. Amun tiang pelungguh niki araq, ie mongker. Hah? Mbe-mbe laeq pedas rue. Amun taq melinggih, anu melinggih uleq taoq saq kosong. Mangkin tiang tokol di atas kursi. Kursi niki ie kosong. Laguq mangkin amun pelungguh daq kayun mangkin melinggih uleq deriki, ndeq taoq uleq kursi, otomatis uleq atas tiang taoq. Ye. Sehingga ie taoq kosong. Berarti amun makhluk, ie taoq, taoq saq kosong. Ie taoq in, taoq saq kosong. Napi juaq? Napi yaq taoq matur mangkin, apalan ambo Tuhan taoq saq kosong. Namun Neneq ndeq butuh taoq saq kosong. Neneq nu mbe taoq die araq. Laguq ndeq bedoe taoq. Neneq mbe taoq die araq, laguq ndeq bedoe taoq. Hah? Kan ie. Fa aina ma tuwallu fasamma wajhul. Embe-embe andang, ie taoq Neneq. Embe-embe andang, ie taoq Neneq. Bat andang te, ie taoq Neneq, laguq ndeq uleq bat. Timuq andang, ie taoq Neneq, laguq ndeq uleq timuq. Ie kembeq, sengaq Neneq niki ndeq pade baraq makhluk. Ndeq uleq atas, ndeq uleq bawaq, ndeq uleq julu, ndeq uleq mudi, ndeq uleq kanan, ndeq uleq kiri, ndeq uleq luah, ndeq uleq dalem. Di dalem ie. Ie Neneq. Berarti amun naoq hal niki, pasti ie teparan dengan makrifat. Amun masih paran Neneq di atas gunung, berarti ndeqman naoq. Hah? Kemudian di paran Neneq nu mbe taoq, ndeq mbe taoq. Laguq mbe-mbe, ie araq taoq. Hah? Mbe-mbe taoq ie araq. Laguq ndeq mbe taoq. Ie araq wujud. Wujud niki adalah araq. Baruq dateng leq meno araq, nah, saq araq niki adalah kidam. Napi arti kidam? Kidam niki adalah bejulu. Laguq bejulu Neneq ndeq araq awal. Ndeq penembe. Biase kadang bejulu bedoe penembe. Sai saq julu dateng oleq deriki, berarti nie paling julu, julu araq penembe. Mule jari daraq dengan, mu dateng paling julu. Berarti dateng penembe niki bedoe penembe. Hah? Benar? Bejulu dateng ndeq araq penembe. Amun Neneq bejulu dateng, ndeq araq penembe. Huwal awwalu, die paling julu, laguq ndeq araq awal. Ndeq araq penembe. Nah, ie kene kidam. Berembe care teamalan, care teamalan, adeq nie doang to. Nie doang saq paling julu. Amun liwat syariat, amalan syariat, Allah niki kidam, ndeq pemudi sebut. Ha? Ndeq lupaq sebut. Kemudian ndeq mudian endah. Adeq bejulu die tesebut. Ndeq mete ngelor, sendeqman tame nasi leq beweh. Nie bejulu-julu sebut. Ha? Bismillah. Ha, die bejulu. Ndaq mudian. Ndaq man besuap julu. Amun nie bejulu, nie mudian, suapan bejulu, nganget bejulu, berarti ndeq kidam Neneq. Si mecap. Hah? Nah, niki amun leq syariat. Amun leq syariat, napi mangkin tegawe, naman gawe julu, bejulu pegawean niki, amun man sebut nie. Bejulu-julu name nie. Name nie sebut julu. Niki amun leq syariat, siq beweh. Namun tame dalem ilmu tarekat, ndaq pemuriq nie leq dalem angen. Ha? Bejulu nie. Sendeqman besuap, kuase araq nie to dalem ate. Allah. Ha? Nah, baris terus. Ndeqman nganget Allah. Ndeqman belet Allah. Malik besuap Allah. Bejulu nie. Niki amun leq tarekat. Nah, amun leq hakikat, ndeqman boye doang, dah die tarekat itu. Ha? Ha? Jadi langsung boye soneq syahidna ala anfusina, langsung boye diri. Nun. Niki adalah aparan sifat Neneq saq 20. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatu lil hawadis, qiyam. Baqa tetep. Unin saq kene Allah niki adeq tetep. Dalem syariat tetep siq beweh, dalem tarekat tetep siq angen, siq ate. Ha? Namun leq hakikat tetep oleq roh. Ha? Nah, baruq lamun leq rahasie, lain malik cerite. Nah, niki adalah baqa, tetep. Sekali muni kene Allah, sampai toaq Allah, sampai mate Allah. Kan ie mari dalem Al-Quran. Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu. Sesungguhnya orang yang mengatakan Tuhan kami itu adalah Allah. Nimin muni kene Tuhan kami adalah Allah, tsumma istaqamu, kemudian istiqomah terus menerus Allah. Uleq bale taoq mesaq-mesaq Allah. Uleq peken taoq lueq kance Allah. Masjid taoq Allah. Sripanti Allah. Hah? Tegel kepeng Allah. 05 sekepeng Allah. Terus tetep istiqomah, kontinu, terus menerus Allah sampai menembuskan napas yang terakhir, neken sekarat Allah. Tatanazzalu alaihimul malaikah. Dalem Al-Quran. Amun wah manusie nyangken sehat Allah, nyangken sakit Allah, araq kepeng Allah, ndaraq kepeng Allah, mesaq-mesaq Allah, rame-rame Allah, tatanazzalu alaihimul malaikah. Pas nene sekarat niki sekurang malaikat langit turun. Turun malaikat dari langit. Kerumpun ite sekarat. Ndeqn tao ie semeton jari. Malaikat adalah ndeqn senggitang. Semaiq dari kamar saq kocil sampai selangit. Sehingga malaikat niki lah nur. Turun malaikat make selangit. Napi base lapuqan malaikat tipaq ite sekarat? Alla takhafu wa la tahzanu. Dendeq takut mati. Wa la tahzanu, dendeq susah tinggalan keluarge, tinggalan harte bende, tinggalan mobil, segale macem. Wa absyiru bil jannati. Seneng dalem sorge base. Bedede siq malaikat. Malaikat dede. Piran dede siq malaikat? Apabile istiqomah tetep menyebut Allah. Nah, yang buat makin basahi bibir ini dengan zikrullah. Basahi zikrullah. Mesaq-mesaq basah biwih siq zikrullah. Lueq kance basah zikrullah. Ha? Laguq mun telawan ngeraos, ngeraos siq batur. Ha? Hargai batur saq telawan ngeraos. Jadi mun telawan ngeraos, Allah, Allah. Ie nonton. Hargai batur lawan ngeraos. Ha? Ngeraos bukan ke batur. Ha? Pasal zikir ya zikir, no. Ha? Ade saq pade hubungan kance Allah araq, kance pade manusie araq. Nah, idap. Paham? Nah, ie lah mangkin tadi makrifat. Makrifat mengenal Allah, mengenal lewat asmanya, mengenal lewat sifatnya. Nah, ilmu tiang pelungguh niki bede-bede. Masih oleq syariat, lueq sebut Allah siq biwih. Oleq tarekat wah tamen, mangkin lueq inget nama Allah. Tame oleq hakikat, oh, engkah tidak, engkah nyebut. Perbintang musyahadah, muraqabah, muqaranah, dan muqabalah. Jelas? Nah, niki wenten.